Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa ajimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak jamaah Masjid Istiqamah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali mari kita sama-sama panjatkan puji dan syukur alhamdulillah atas segala nikmat karunia yang diberikan Allah, sehingga dengan izinnya, dengan qudrat dan iradahnya, kembali kita bisa bersilaturahmi di tempat yang mulia ini dengan niat yang sama untuk menunaikan titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam mari kembali kita sampaikan kepada junjungan kita baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat kepada beliau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, saudara-saudara yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita akan kembali bersama-sama untuk mempelajari mengenal nama Allah Ar-Rahim, yang ketiga daripada asma Allah. Ar-Rahim adalah nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang ketiga setelah Ar-Rahman. Ar-Rahim artinya yang sangat pengasih dan penyayang. Ada sedikit perbedaan antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kalau Ar-Rahman bermakna pengasih, penyayang, dan memberi nikmat yang besar-besar, sedangkan Ar-Rahim bermakna pengasih, penyayang, dan memberi nikmat yang kecil-kecil, seperti nikmat kekayaan, kecantikan, nikmat ditambahkannya iman, dan lainnya. Ada lagi perbedaan antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim itu, kalau Ar-Rahman khusus untuk Allah Subhanahu wa ta'ala saja, sedangkan Ar-Rahim Allah Subhanahu wa ta'ala mau memberikan nama tersebut kepada makhluknya, seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi nama dengan Ar-Rahim. Juga seorang ibu yang sayang terhadap anaknya bisa juga diberi nama oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan Ar-Rahim. Jadi dalam kitab ini disebutkan ada perbedaan antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Ar-Rahman itu nikmat Allah tidak tertentu, diberikan oleh Allah kepada seluruh makhluk, baik nang Islam maupun yang kada Islam, baik yang taat maupun yang maksiat, baik yang beribadah kepada Allah maupun yang kada beribadah kepada Allah. Itu Ar-Rahman. Makanya kita melihat, kenapa jar Sidin itu gawian jar di sebelah rumah besaung ayam, kalanggar ka masjid kada pernah, hari Jumat Sidin kada sing bajuan di muka rumah, bulan puasa kada taliat puasa, tapi kenapa jar Sidin nangin tuh diberi Tuhan banyak-banyak harta,
bini luar langkarnya. Seorang puasa kada tak tinggal, Senin Kamis kada pernah tinggal, nang sunat-sunat digawi, nang wajib digawi. Tapi hidup jangankan beisi motor hanyar, sabida motor gin buruk, di sebelah orangnya kada ibadah maksiat aja. Nah, Alphard sebuah, ada gembang ya Allah. Ada kita sabida motor buruk, nang rajin beribadah. Kada adil jatuhan nih. Kenapa jangan kada taat ibadah nih kada diberi harta nang banyak, sementara nang maksiat diberi Tuhan harta nang banyak. Nah, apabila kita kada punya wawasan nang luas tentang nikmat Allah, tentang ajaran-ajaran agama, mesti kayaknya menyalahkan Tuhan. Kada adil Tuhan jar. Kada adil jar Tuhan. Ada jawaban kisah hendak mencari keadilan Tuhan nih. Sidin ini berjalan ke kebun, dilihati pohon sumangka tuh paling ganal nang kayak jari ini lah batangnya pohonnya nih paling lancarannya di 3 meter 4 meter lah paling jauh, tetapi buahnya ada nang sampai 12 kilo. Amun sumangka negara bisa sampai 18 kilo ganal metehe. Ada adil Tuhan nijar, batang nang halus nintu kenapa dikasih buah nang ganal-ganal. Seharusnya kalau batang halus buah mesti halus. Kada adil Tuhan nijar. Gegerunum dalam hati nih jalan kauyuhan berjalan, lalu bamandak di bawah pohon beringin. Pohon beringin kah kariwaya aja bahasa kita ya Allah, bawah pohon beringin. Jadi mbah duduk di bawah pohon beringin tadi, memikirkan tentang apa nang diciptakan Tuhan, memadahkan kada adil tadi. Lalu taguring imbah taguring, rupanya ada buah kariwaya, buah apa teringarannya tuh? Beringin tadi gugur karena hidung. Pak, gugur karena hidung, tak bangun. Masya Allah jarsidin, adil aja Tuhan nih. Pohon beringin ini nacakannya buahnya kayak sumangka lenyak mau ndak? Hanya memadahkan adil imbah diguguri buah pohon beringin nah halus saja kalau buahnya. Coba aja sidin, adil Tuhan adil, pian ya Allah, pian sangat adil. Hanyar mengakui buah Tuhan tuh adil. Asalnya gerunum pohon beringin ganal buahnya halus, sumangka buah batangnya halus buahnya ganal, beblang digugurinya. Lalu bepadah ya Allah adil pian ya Allah. Nah, jadi Ar-Rahman ini diberikan Tuhan kepada seluruh makhluk. Nang sugihkah, nang maksiatkah, nang taatkah, rata habis. Tetapi ujar ulun tadi, apabila seseorang nang maksiat itu kada pernah diandaki musibah, hati-hati. Karena mungkin musibah terbesarnya adalah dilalaikan Tuhan untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu pada saat lalai, datanglah malakal maut. Taubat kada sempat, berbuat taat kada sempat, sedekah kada sempat, puasa kada sempat, mati mendadak. Nah, bisa istidraj harta yang diberi tadi karena orangnya maksiat. Jangan bahiri kita. Nah, kita alhamdulillah nikmat yang paling besar, walaupun kita kada diberi Tuhan harta kekayaan tadi, nikmat kita diberikan gairah untuk beribadah itu sudah sangat luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, berapa nilainya pian? Umpama ninalah subuh pian gawian maiwak, bajualan badagang, nang pian kejar harta dunia 100, 200 ribu, 300 ribu, 400 ribu, bahkan sampai 1 juta. Tapi pian tak tinggalkan sembahyang sunat subuh dan sembahyang subuh. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 2 rakaat fajar itu lebih ganal nilainya daripada dunia dan isinya. Lebih ganal nilainya daripada dunia dan isinya. Nah,
Karena kita berilmu, apalagi sembahyang subuhnya. Ini kada jam 4 bangun, ambil pati iwak, berangkat ngomong ke pasar. Nang apa nang dikejar? 100.000, 200.000. Akhirat bang, tak tinggalkan. Taat kepada Allah bang, tak tinggalkan. Nah apa dikejar? Nang dikejar cuman rupiah. Untung dalam pandangan manusia nang kada beriman kepada Allah, tapi rugi dalam pandangan orang yang beriman dan pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada ada nilainya biar dengan 2 rakaat sebelum sembahyang subuh tuh. Tapi orang kada mikirkan itunya. Kenapa? Karena hidayah, nikmat untuk melaksanakan ibadah tadi kada diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau diberi oleh Allah, as-salatu khairum minan naum, matanya cagat, hatinya ingat bahwa ini adalah panggilan untuk mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dingin tetap inya bangun, dibersihkannya muha, bagusuk gigi inya, ambilnya air wudhu, berangkat inya ke masjid atau sembahyang misalnya kawa di rumah atau di kamar. Itu nikmat hidayah yang luar biasa yang diberikan Allah lawan kita. Jadi jangan beranggapan cuman harta, duit, tanah, itu bukan nikmat. Itu kada nikmat. Itu nikmat, banyak nikmat-nikmat Allah. Nah jadi Ar-Rahman tadi itu seluruh makhluk. Kalau Ar-Rahim, wa kana bil mu'minina rahima, dan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala itu sangat pengasih kepada orang-orang yang beriman. Nah, sangat pengasih kepada orang-orang yang beriman. Nah, jadi Ar-Rahim ini bil khusus bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalau kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat Ar-Rahim ini akan diberikan kepada hamba-hambanya. Nah, pernah pada suatu hari ada seorang ibu yang pada saat itu mencari anaknya. Pada saat perang anaknya terpisah. Lalu setelah dapat anaknya, ibunya tadina memagut, mencium lan anak maitihi, luar biasa. Ujar Rasulullah, wahai sahabat, menurut sampian berataan nina, ibu itu sayang kada lawan anaknya. Ujar sahabat, ya Rasulullah, betul ya Rasulullah, inggih ya Rasulullah, ibu tadi sangat sayang lawan anaknya itu. Ujar Rasulullah, wahai sahabat, bagaimana menurut kalian, apakah ibunya itu mampu melemparkan anaknya ini ke dalam api? Apakah ibunya itu purun, tega melemparkan anaknya ke dalam api? Ujar sahabat, ya Rasulullah, kada mungkin ya Rasulullah, ibunya itu akan melemparkan anaknya ke dalam api, karena ibunya sangat sayang kepada anaknya tersebut. Lalu ujar Rasulullah, wahai sahabatku, tahukah ikam Ar-Rahim itu lebih sayang daripada ibu kepada anaknya itu. Ar-Rahim sangat sayang kepada hamba-hambanya. Mana mungkin Ar-Rahim melemparkan hambanya ke dalam api neraka. Catatan kita kepada hamba-hambanya. Nah jadi kayak apa hamba Allah? Kalau jadi hamba Allah, nah itu sama misalnya kita jadi tamping bos, ya Allah, tamping kepala rutan. Tukar nasi, tukar nasi. Sepatu, sikat. Baju, susun. Banyu ambilakan. Jadi tamping. Ya Allah, coba kan. Nah, sepatu, sikat, dibuang sepatunya. Kayak apa? Sarik kada, bos? Sarik. Banyu antar ke kamar, 2 dibawa ke dalam kantong. Sarik kada, bos? Sarik. Karena apa? Kada menjadi hamba. Kalau menjadi hamba itu seperti Nabiullah Ismail pada saat menyerahkan lehernya kepada Nabi
Ibrahim. Itu hamba. Sami'na wa ata'na. Mendengar, taat. Itu kalau hamba. Nah, Nabi Ismail, wahai abah, kalau memang pian diperintahkan Allah untuk menyembelih ulun, ulun relakan ya abah ulun, diri ulun untuk ibadah pian kepada Allah. Nah, besarah Nabi Ismail menyerahkan gulu supaya pian wahai abah, supaya ulun kadat urun melihat muha pian, tutup mata ulun lawan kain. Nah, besarah. Nah, nangka itu sebagai seorang hamba. Nah, jadi bila kedudukan kita sebagai hamba Allah, Ar-Rahim akan menyayangi kita. Kada mungkin dilemparkan oleh Ar-Rahim ke dalam neraka. Kada mungkin. Asal kita kenal, bujur-bujur kenal dengan Ar-Rahim. Nah, itu perbedaan antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai 100 rahmat. Di antara yang 100 itu cuma 1 yang diturunkan di dalam dunia ini. Betapa dia sangat kasih sayang terhadap umatnya, dan seorang ibu juga betapa sayang ia terhadap anaknya. Namun yang demikian itu cuma dari 1 rahmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan ke dalam dunia ini. Berarti ada 99 rahmat lagi yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk hambanya di akhirat kelak. Untuk hambanya, untuk hambanya. Maka berlomba-lombalah kita untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Kayak apa caranya menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka tentu syarat utama itu kita harus mengenal kepada Allah, kenal sifatnya, kenal asmanya, kenal af'alnya. Zatnya anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau ada guru-guru dan bapandir tuh, sidin bapandir paling ikas asma, sifat, af'al. Kalau kazat tidak. Zat rahasia. Jadi yang dikisahkan ulama-ulama itu syariat, tarekat. Hakikat habis. Karena hakikat itu sudah ke nurnya Muhammad. Habis dah tuh. Syariat, fikihnya Syafi'i kayak ini, Maliki kayak ini, Hambali nang kayak ini, Imam Ahmad nang kayak ini. Wah, itu aja sudah kada kebicaraan. Itu syariat. Nah, syariat. Nang sembahyang aja macam-macam syariat. Ya Allah. Rukuknya aja macam-macam. Sujud aja caranya macam-macam imamnya. Angkat takbir lawan kada macam-macam imamnya. Nah, tentang situ aja dibahas ngarannya di syariat. Di syariat aja. Nah, jadi kita belajar mengenal Allah, belajar melalui dulu sifatnya. Yang 20 wajib, yang 20 mustahil, yang 1 jaiz. Setelah belajar ngaran-ngarannya itu dimusyahadahi, belajar tentang asmanya, pulang belajar sama kita baca nih. Kenapa? Karena nangaran zat, nangaran sifat, asma, af'al itu mendekatkan diri kepada orang yang punya asma, yang punya sifat, yang punya af'al. Memarakakan. Lalu siapa kita yang memberi paham? Allah yang memberi paham lawan kita. Kita cuma wajib menuntut. Kita wajib belajar. Utlubul ilma minal mahdi ilal mahdi ilal lahdi. Talabul ilma faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Banyak hadis-hadis, ayat-ayat nang memandirakan tentang kita wajib menuntut ilmu. Nah, amun sudah kita mengetahui tentang asma, sifat, af'al, nah mudah-mudahan kita bisa menjadi hamba Allah. Maka kalau sudah menjadi hamba Allah,
maka Allah itu wa kana bil mu'minina rahimah, dan adalah Allah Subhanahu wa taala itu sangat penyayang dengan orang-orang yang beriman. Orang-orang beriman adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka kadada lain tujuan hidup kita ini, kadada lain angan-angan kita, ya kalau samuaan angan-angan kita hendak nyaman hidup di alam akhirat. Samuaan kita bercita-cita husnul khatimah, masuk surga. Nah diniatakan, kalau kada diniatakan, kada ada hendak itu pian ngalih. Kita nih nah, hendak aja bertamuan dengan Rasulullah jar, hendak aja. Tapi baniat kada ada guring tuh. Kalau bang guring hendak baniat bertamu Rasulullah kada ada. Bapakaian, karo misalnya orang handap aja guring kayak apa? Nah bertemuan Rasulullah. Rasulullah itu kan orangnya suci bersih, maka kita harus suci dan bersih dahulu. Kada kawan nang sembarangan puloi bapada temimpi Rasulullah. Ya kalau paling-paling tak japai murid kawan ya kalau. Bapada temimpin Rasulullah aja. Nah lihati dulu orangnya, mau bapada temimpin Rasulullah. Karena ujung-ujung ma'rifat itu ya. Belum pernah bepandir pian. Sidini kan anak salah seorang, anggap di tanah laut nih nang memimpin tarekah guru jar, pian tahu lah jar ujung-ujung ma'rifah itu apa jar? Jurun apa? Ujung-ujung ma'rifah itu jar sidin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik ketika mimpi atau ketika jaga. Lalu bang jerulun, maka syarat hendak bertemuan Rasulullah itu jernya kita harus bersih. Pakaian pun kada kawa sembarangan, buring pun kada kawa meninjak kiblat, beadab batata kerama, berniat ujarnya hendak bertamuan untuk berniat bujur, kada kawa nang guring si guringnya aja. Paling-paling tak mimpi etik angsa pengunjungan ya kalau tak mimpi kawan buka. Nah jadi di sini ujung-ujungnya di sini ngaran ma'rifat tuh bertamuan non Rasulullah, bertamuan non Rasulullah. Hendak ulun tancong ini lagi dalam bertamuan non Rasulullah tuh kayak apa aja ulun kan? Lalu ramai ya sidin lagi. Tak koreng sidin. Jadi ujung-ujungnya kayak itu. Nah jadi penting niat kita. Amun kita sudah duduk di hamba Allah tadi, nah memohon, meminta, insya Allah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah mudah-mudahan kita berataan senantiasa dalam hidayah petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan, keafiatan kepada kita lahir dan batin untuk taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan dosa-dosa kita, maksiat-maksiat kita, kesalahan-kesalahan kita, baik yang besar maupun yang kecil, baik yang nampak maupun yang tersembunyi, baik yang zahir maupun yang batin, diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan seluruh amal ibadah kita, baik amal ibadah kita nang paling halus sampai nang paling ganal, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai amal ibadah yang bernilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan berkat kita silaturahmi, dudukan di majelis ini, kita mendapatkan hidayah, bisa mengucapkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan di penghujung tarikan napas kita bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah
minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ulun mohon halal, mohon ampun, mohon rida kalau seandainya ada kata-kata yang kurang berkenan di hati Bapak, saudara-saudara sekalian. Mari kita tutup pengajian kita dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.